Nu kes oponu olimunaine ajaar edoŋet lo International Community of Women Living with HIV East Africa, ejai airere eisomai kec kodistrikta kalo Katakwi. Atupito na apolokiton ajakanut kodistrikta kalo Katakwi Juliet Cheptoet, ŋesi obu oriaŋ akalo na apupun ebe ejai adeka na eseny enyalatoi kodistrikta ke keda 52 kotoma 100. When I heard of the doctor mentioning the prevalence rate of HIV, I thought my ears were actually not working anymore. But it is so surprising that we are actually at 5.2. That's wrong, we are 2.0. But we have issues with data. So if the 5.2 is confirmed, then we have a challenge there. Because that is really high compared to actually what I have heard in other districts. We should be the highest. Lwanga lo isomaete ka Taso Uganda kodistrikta kalo Katakwi, ŋesi obu olim ebe katida ejai adeka na enyalatoi, ejaasi ainapeta nu ipikakitai kanu aitidisiar anyalatoi na adeka kana. That is really so absurd, but I also want to think that we need to revise the statistics, because given the measures that are in place, it should be on a declining trend. Irioŋeta lu ojokotau kodistrikta kalo Katakwi, isomaete da kede Kadan, ŋesi obu olim ebe etiono aitikitika adeka na, katida ejaasi ainapeta. Aitiji eseny erai ibore yen etiono noi noi. Kopak kaneroni, iwomit lem bala aboŋ eseny kwap. Konye ibore na atakanu bobo ŋes bon ebe eroŋo 5.0 prevalence rate. Akecepolo ejai kamana none kena atumunak. Aboŋ bobo ane ejaas ituŋa epolok, ne ejaas atumunak. So akepolou, it is going to be rapid. Naarai eraas atumunak sexually active. Erai ituŋa lu eroŋo ekapakina, ekuruŋate keda ayelo. So ikoto aanyun bon ebe erau na ibumakina kanini, community, apugan, kere keda lu ojokotau. Aanyun bon ebe ibumakin bobo na kanini ageun aitiji nini, aitiji eseny. Ellen Grace Asio na isomaete ka erioŋet lo, ŋes obu olimo inambai lu ituŋa lu ejaarete ka adeka na kotoma adekisia aŋon nu isomaete kesi ko Katakwi, kimoliaritos adekis na apolon nako Katakwi, adekis nako Astu, adekis na Otoroma ka Magoro. Astu Health Center 3 is having 63 clients who are there, who are active on ART. Katakwi General Hospital, there are 2,507 patients who are on ART. Toroma Health Center, we are having 502 clients on ART. For us as the hospital, we are even happy about this team because we have engaged them and we have enlisted them. And the few that we have talked to that have managed to come actually have changed. Some of them have even actually abandoned their what? That activity and got married. It is all just the approach. And with them, when you go, like you want to expose them, then they will shy away from you. International Community of Women Living with HIV East Africa ŋesi erai erioŋet lo erai eporito lo ituŋa lu ejaarete ka adeka na eseny. Somai da kodistrikt na luko Katakwi, Amuria ka Kapelebyong. Kanuka TV East, Francis Ochen, kodistrikta kalo Katakwi. Yes.